Os o noson fawr arall yn erbyn cewri yn tîm Panathinaikos, sut fath o brofiad oedd allan yna? Oedd profiad da eto, dwi'n meddwl da ni wedi cael ffiw o hynna blwyddyn yma wan. Ond jyst profiad gwych gael chwarae'n erbyn chwaraewyr fel a tîm sef a hanes fatha nhw. So fydd o'n brofiad mawr. Oedd o'n brofiad mawr, sori, a un nathon ni'n enjoyo. Gai ofyn sut beth ydy o hefyd i fynd o sefyllfa lle ydych chi'n chwarae wythnos ar ôl wythnos yn uwch gyngrair Cymru a pawb yn disgwyl i chi fod yn ennill, chi ydy'r ffefrynnau, i ddod i fewn i gêm lle falle ydych chi, mae yna ddisgwyl i chi fod ar y droed ôl, ddim chi ydy'r ffefrynnau. Sut brofiad ydy hynny fel chwaraewyr? Yndi, mae o wahanol. Ond mae'r staff chwarae teg yn gwneud bob dim maen nhw'n gallu trio roed neud ni'n y lle gorau am y gemau yma. A dwi'n meddwl sa'r llawer o bobl yn disgwyl ni ddod yma a gael rhywbeth allan o'r gêm. So sa'n llawer o pressure ar ni ddweud gwir, ond mae o jyst yn neis mynd allan a trio chystadlu yn erbyn y tîm mawr yma. Dio ddim drosodd chwaith eto, bell efo drosodd, mae gennych chi soliau wythnos nesaf. Be fysa fo'n ei olygu taswch chi yn cyrraedd o fewn y 24 ucha yna? Fysa fo'n golygu bod ddim. Fydden ni'n gennym ni gêm ar y benwythnos gyntaf, a wedyn fydden ni'n edrych ymlaen i mynd allan i Slovenia wsos nesaf. Dwi'n meddwl bod gen ni'n byd i golli, so jyst mynd amdani gobeithio. Gret, Sion, diolch yn fawr iawn i chdi.